Helo, Eleth dwi o Arloesi Gwynedd Wledig, a heddiw dwi yn mynd i fod yn bwcio apwyntiad yn Ffiws. Mae Ffiws wedi ailagor a mae bosib bwcio apwyntiad i fynd i'r gofod i ddefnyddio'r peiriannau. Ond hefyd, da ni wwan yn mynd i ddechrau cynnig apwyntiadau dros Zoom hefo'r technegydd yn Ffiws. Oherwydd wrth gwrs dydy pawb ddim yn teimlo'n gyffyrddus neu yn gallu mynd allan dal ar hyn o bryd. A dyna dwi'n mynd i fod yn gwneud heddiw. So mae gennau syniad o rhywbeth dwi eisiau greu i helpu fi weithio adra yn fwy effeithiol. A dwi'n gobeithio fydd Wyn y technegydd yn Ffiws yn gallu helpu fi. Felly dwi am bwcio sesiwn hefo Wyn wan. Felly dyma yr wefan ar gyfer bwcio'r sesiwn. So os ydych chi eisiau mynd i Ffiws ac yn gyffredinus yn mynd, mae bosib i chi bwcio sesiwn yn y gofod. Ond os yw well gennych chi wneud yr apwyntiad dros Zoom, fatha dwi'n mynd i fod yn gwneud, ydych chi'n clicio ar ymgynghoriaeth Zoom yn fama. Wedyn ar ôl clicio hwnna, ydych chi'n dewis eich dyddiad. Ar y funud dim ond Merchar a Dydd Gwener da ni'n cynnal sesiynau ar hyn o bryd, a wedyn yn dewis eich amser. Wedyn just llenw'ch manylion a book. A dyna ni, dwi wedi bwcio'r apwyntiad hefo Wyn yn Ffiws. Hynna'n rili hawdd, a wan dwi newydd gael cadarnhad drwy e-bost, a dwi wedi cael e-bost hefo link dwi angen ar gyfer y cyfarfod. So rhywun beth rhaid i wneud ar y diwrnod ydy clicio ar y link yna a wneith yna gychwyn y cyfarfod. So dyma ydy set-up gweithio adra fi ar y funud, a dyma ydy'r broblem dwi eisiau drio i ddatrys efo help Wyn y technegydd yn Ffiws. So mae'r laptop yn rhy isel i fi, dwi angen rhyw fath o stand, ond hefyd dwi'n defnyddio'r external hard drive yma yn aml iawn, a dwi angen gallu symud hefo fo'n hawdd. So os dwi angen symud, dwi'n eisiau colli'r cysylltiad hefo'r hard drive yna. So dyna dwi'n gobeithio gallu gweithio hefo Wyn yn Ffiws. Helo, so mae Dydd Gwener heddiw, a dwi'n cael ngalwad ar-lein hefo Wyn mewn chydig o funudau yn Ffiws. A da ni'n mynd i drafod be dwi eisiau greu a beth yw'r gofynion dwi angen. Mae'n hap mesur i gyda fi'n barod hefyd mwyn gwneud mesuriadau i helpu Wyn. So rhywun beth rhaid fi wneud ydy clicio ar y link mae Wyn di e-bostio fi a dyna ddechrau'r alwad. So, ie. So mesuriadau ydych chi eisiau, ie? Ie. Okay. So, 13 centimetr. 13 ie. Ie. So, ti'n medru gweld hwnna wan yn syllu? Ynddi. Okay. So beth ni'n neud ydy neud o a fel am y bocs ti? Ie. Bod ni'n trio cwtogi a faint o plastig sy'n nhw, so da ni'n eisiau neud o solar. Na. Mae yna chydig o ddyddiad i bod wan, a mae Wyn di cysylltu hefo fi i ddeud bod o wedi gorffen printio yr stand ar gyfer y laptop a bod o'n barod i fi nôl o. So dwi ar yn ffordd i Ffiws wan. A dyma fo, mae'r stand yn ffitio ac yn gweithio yn gret. Mae'r sgrin yn lot uwch i fi wan, so mae o'n lot fwy cyffyrddus i weithio wrth y ddesg. Mae'r hard drive yn ffitio'n berffaith, felly allai jyst codi a symud hefo fo a peidio colli'r cysylltiad. A dyma fi'n gweithio yn lot fwy cyffyrddus hefo'r stand newydd. Cofiwch os ydych chi eisiau defnyddio y gwasanaeth yma, mae o'n rili hawdd. Mi fydd y link i fwcio yr gwasanaeth
hefo'r fideo yma.